A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Baréh keenam, halaman 250. Wa dallat alaihil akhbarus sahihatu. Wa nassa alaihi Syafi'iyyu wal ashabu wa aqarrahum fil majmu'i wa bihi yuraddu bahsul Azra'i husula wa bihi yuraddu bahsul Azra'i husulahu wa alaihi ismu ma'siyatih. Wa qala ba'duhum yabtulu aslu saumihi wa huwa qiyasu madhhabi Ahmada fi shalati fil maghsubi. Walau syatamahu ahadun falyaqul walau fi naflin inni shaimun marrataini au salasan fi nafsih tadhkiran laha wa bilisanih haitsu la yadhunna riya'an. Fa in iqtasara ala ahadihima fal aula bilisanih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dallat alaihil akhbarus sahihah, dan ditunjuki di atasnya terhapus dosa oleh segala hadis-hadis yang sahih. Dan neunas di atasnya terhapus dosa oleh Syafi'i dan oleh ashab. Wa aqarrahum fil majmu'i, dan neuakui ianya Syafi'i akan mereka itu di dalam Majmu'. Wa bihi, dan dengannya tasrih, ditolakkan akan pembahasan Azra'i, akan peue bahas oleh Azra'i akan husulnya pahala, akan hasilnya pahala, wa alaihi ismu maksiatih, dan lazim di atasnya seseorang oleh dosa maksiatnya seseorang. Jadi likot, sebahagian daripada yang sunat yang dikuatkan bagi ureuëng yang puasa, yaitu geujaga lidah daripada tiap-tiap yang diharamkan. Lagée contoh, yang diharamkan berdusta, mengumpat, dan mencaci maki. Karena nyan banbandum muhbitun lil ajri, menghapuskan bagi pahala puasa. Sebagaimana neutasrih oleh mereka itu dengannya terhapus pahala. Ya, nyan ai likot. Lheueh nyan peugah treuk, wa dallat alaihil akhbaru sahihah, dan ditunjuki di ateuehnya terhapus pahala oleh segala hadis-hadis yang sahih. Jadi le hadis-hadis yang sahih yang ditunjuki bahwa mencaci maki, mengumpat atau berdusta nyan menghapuskan pahala puasa. Lagée contoh, laisa siyamu minal akli wasyurbi faqat. Bukanlah puasa itu daripada makan dan minum saja. Jadi, teupeue Nabi puasa nyan kon puasa dari makan minum tok. Ya, artinya na puasa daripada yang selain daripada nyan, yaitu puasa lidah daripada berdusta, puasa lidah daripada mupat dan caci maki, atau puasa mata daripada melihat sesuatu yang diharamkan. Jadi, ya, le hadis-hadis yang sahih, ya, yang ditunjuki bahwa, ya, mupat, meusulet nyan menghapuskan pahala puasa. Kemudian lé Syafi'i, ونص عليه الشافعي والأصحاب. Ya, neunas oleh Syafi'i, makna jih, Syafi'i dengan bahasa yang tegas dan juga oleh murid-muridnya Syafi'i mengatakan bahwa, ya, perbuatan dusta, mupat dan segala macam nyan adalah menghapuskan pahala puasa. وأقرهم في المجموع. Dan akui ianya Syafi'i akan mereka itu ashab di dalam kitab وأقرهم, dan akui ianya Nawawi, bèk Syafi'i, ya. Dan akui ianya Nawawi akan mereka itu ashab di dalam kitab Majmu'. Ya, makna ashab bunoe itu murid Imam Syafi'i. Nyang po kitab Majmu', Nawawi, وأقرهم, dan akui ianya Nawawi akan mereka itu ashab di dalam kitab Majmu'. وبه يرد بحث الأذرعي حصوله وعليه إثم معصيته. Dan dengannya tasreh para ulama ditolakkan akan pembahasan Azra'i. Akan peue neubahai oleh Azra'i akan husul hasilnya pahala dan lazim di atasnya seseorang oleh dosa maksiatnya seseorang. Meunyoe Azra'i neupeugah meunoe nyan, meukleh-meukleh. Watée ureuëng geupuasa, nyan pahala puasa hasil terhadap nyan. Na pahala puasa geuh. Oh, keu masalah geuh nyan geumupat, nyan berarti dosa mupat. Ya, geumeusulet, dosa meusulet. Ya, pahala puasa tetap na. Ya, di segi geumeusulet, meureumpok pahala sulet. Atau meureumpok dosa meusulet. Atau dosa mupat, dosa caci maki. Jadi, pahala puasa tetap lagée sot. Nyan kheun Azra'i. Nyan kheun Azra'i nyan, pembahasan Azra'i nyan tertolak dengan tasreh para ulama-ulama. Secara jelas, ya, para ulama fikah mengatakan bahwa meusulet, mupat bisa menghapuskan pahala puasa. Pahala puasa gadôh, ya, peue kheun dosa mupat tetap sot. Le teungeut jaga. Hai satu sisi kon gét. Kamu mupuasa keudroe mata, eh? Mupuasa keudroe lidah. Nah, lian, le teungeut ngon jaga nyan, beutôi jih hana mengganggu kewajiban-kewajiban nyang laén, hana masalah. Eh? وقال بعضهم يبطل أصل صومه. Dan berkatalah sebahagian mereka itu ulama, peue neukheun bateulah asal puasanya seseorang. Bateulah pokok asalnya, pokok puasanya seseorang. وهو, dan bermula dianya bateue asal puasa, Qiyasu mazhabi Ahmada fi salati fil maghsub. Itu kias mazhab Ahmad pada sembahyang di dalam yang dirampaskan. Ya, jadi kheun sebahagian daripada ulama-ulama fikih, ya, dan ba'at nyan Auza'i. Nyan jih bunoe Azra'i. Ya, nyoe Auza'i. Putra geupeugah lé ba'dhuhum, cit puasa ju beutôi. Ngon gara-gara mupat, gara-gara meusulet, puasa ju beutôi kan. Kon pahala puasa, asal ju ideh bak uram ju, puasa ju beutôi. Ya. Alasan nyan pakon? Karena na hadis nyang ka lheueh peugah likot. Ya, ilikot ideh lam kitab Tuhfah. Ya. Kama fi Tuhfah, qauluhu wa qala ba'dhum huwal Auza'i, kama fi Tuhfah, wa qauluhu yabtulu aslu shaumih, ai li zahiril hadisil marri. Wa huwa khamsun yuftirna. Ya, nah, hadis bermula limong perkara itu dipeubateue oleh mereka itu limong akan puasa. Nyan lahé pada hadis nyan pu, cit puasa ju dipeubateue. Kan dipeubateue pahala puasa. Kemudian, nyan pendapat ba'dhum yang mengatakan bateue asal puasa jih, diri puasa jih nyang bateue, nyan adalah kias mazhab Ahmad pada sembahyang di dalam sesuatu yang dirampaskan. Ya, meunyoe mazhab Ahmad bin Hambal, meunyoe taseumayang ngon ija tarampah, taseumayang, ya, meuteujih di ateueh musalla nyang tarampah, nyan seumayang ju han sah. Meunyoe mazhab geutanyoe Syafi'i, seumbahyang sah. Pahala puasa, pahala seumayang na, dosa meurampas na cit. Ya, di segi meurampas, gobnyan meurumpok dosa, di segi seumbahyang ngon ija rampasan, nyan meurumpok pahala. Meunyoe mazhab Ahmad, meunyoe taseumbahyang ngon ija tarampah, nyan seumayang ju hana sah. Ya. Jadi, hana sah puasa dengan sebab melakukan sesuatu yang diharamkan, nyan adalah geukieh keudeh bak mazhab Ahmad. Ya. Perbandingan keudeh bak mazhab Ahmad bin Hambal tentang sembahyang di dalam ija rampasan. Keudeh bandeng. Muphom, eh? Jadi, ya, watée ureuëng geumupat dalam puasa, nyan khilaf para ulama. Sebahagian ulama mengatakan bateue puasa. Sebahagian ulama mengatakan hana bateue pahala puasa. Sebahagian ulama mengatakan bateue pahala puasa. Sebahagian mengatakan hana bateue pahala. Ya, pahala puasa tetap na, dosa mupat juga na. Ya, jadi na pahala dan na dosa. Nyang kuat kiban? Nyang kuat bateue pahala puasa. Meunyoe bateue asai puasa kiban, payah kada. Ya, meunyoe bateue asal kan? Ya, bateue puasa, nyang bateue payah kada. Ya, meunyoe bateue pahala, hana payah kada. Karena na hadis ilikot, geupeugah na limong peukara nyang bisa membatalkan puasa. Jadi, khamsun Yuftirna shauma. Limong peukara, ipeubateue oleh limong peukara nyan akan puasa. Ya, jadi lé sebahagian ulama meunurot lahé hadis nyan, ipeubateue puasa lé limong peukara nyan. Ya, kon ipeubateue pahala puasa karena lagée lahé hadis nyang keumeunang geumumat. Ya, maka lahé huköm bak ulama, bak sebahagian ulama, yaitu bateue puasa, kon bateue pahala. Nyang kuat, bateue pahala puasa. Walau syatamahu ahadun, dan jikalau mencaci akannya seseorang oleh, dan jikalau mencaci akan dianya orang yang berpuasa oleh seseorang. Di tanyoe nyang puasa nyan icaci lé gob, iteunak lé gob. Falyaqul, maka hendak berkata ianya orang yang puasa, walau fi naflin, walau ada ianya orang yang puasa itu dalam puasa sunat. Ya. Walau, ya, di dalam puasa sunat. Peue kheun, "Inni shaimun." Sesungguhnya aku itu orang yang puasa. Dubna ikheun marrataini, dua kali, au salasan, atau tiga kali. Pat ikheun fi nafsih, di dalam dirinya seseorang. Keupeue ikheun nyan? Tazkiran laha, karena peuingat baginya diri seseorang. Tanyoe tapuasa, ikheun barangkapeue lé gob. Nyan geuyue kheun, "Inni shaimun," lôn, lôn puasa. Dubna takheun, dua goe atau lhée goe. Kiban cara takheun, lam até teuh. Keupeue takheun nyan "Inni shaimun"? Tapeuingat droe teuh. Tapeuingat droe teuh bahwa geutanyoe sedang berpuasa. Ya, bék talakukan sesuatu yang bisa membatalkan pahala puasa. Ya, tiep ureuëng teuh ka ikheun geutanyoe. Takheun lam até teuh, "Inni shaimun." Ya. Hai nafsu, lôn nyoe teungoh kupuasa. Ya, bék kayue balah. Ya, lé-lé buka eunteuk tabalah, kan? Ya. Jadi untuk peuingat droe teuh. Nah. Oh, hana masalah. Kan? Hana sunat takai. Ya, ada hana tapeuingat, pi tanyoe hana bupu sih. Kan? Ya, hana sakét até ti keu lé gob. Ha, hana takheun nyan na bupu. Hai, hana bupu. Cuma hana hasil sunat. Nyoe kheun nyoe sunat nyoe. Tageuyue kheun. Meunyoe geutanyoe sakét até teuh deungon takheun nyan, pertama hasil pahala sunat, nyang keudua mungkin hana jadeh tabalah lé. Karena ka tapeuingat nafsu teuh, geutanyoe teungoh tapuasa. Oh, hana reuncana cit balah, kana pahala sunat ngon takheun nyan. Bak lam hadis, li khabarin, "As-siyamu junnah." Junnatun. Bermula puasa itu perisai. Ya. Puasa nyan perisai, penangkis. Perisai nyan meunyoe ureuëng jak lam prang nyang lagée sudong nyang geumat ngon jaroe. Ya. Teuitak ngon isée peudeueng. Jadi puasa nyan perisai. "Faidza kana ahadukum shaiman," maka apabila adalah salah satu kamu itu yang berpuasa, "fala yarfas wala yajhal," maka jangan berbuat zalim ia dan jangan jahil ia. "Fa in imri'un qatalahu au syatamahu falyaqul." Maka jika bermula seseorang itu memukul ia akan dia seseorang yang puasa, atau memaki ia akan dianya yang berpuasa, falyaqul, maka hendak berkata ianya orang yang puasa, "Inni shaimun. Inni shaimun marrataini." Ya, ini hadis. Fa in imri'un. Fa in imri'un qatalahu au syatamahu. Maka jika bermula seseorang itu membunuh ia akan dianya orang yang puasa. Nyang kon bunuh biet-biet ni. Au syatamahu, atau memaki ia, nya manusia akan dia orang yang puasa. Maka niscaya hendak berkata ia. Jadi kheun inni shaimun nyan perintah. Ya, meunyoe takheun nyan berarti menghasilkan sunat. Alai nyan wa bilisanih, dan dengan lidahnya seseorang. Ya, bunoe geukheun dua goe atau lhée goe dalam dirinya seseorang dan dengan lidahnya seseorang. Haitsu la yadhunna riya'an, sekira-kira tidak menyangka ia seseorang akan riya. Meunyoe han jeuet keu riya teuh, até kheun inni shaimun, ha, han teujadi riya. Meunyoe teujadi riya, nyan bék takheun ngon lidah. Sabab até takheun inni shaimun ka tapeugah bak gob tanyoe tapuasa. Nyan takheun rayeuk. Meunyoe ngon até bunoe hana, leubeh seulamat daripada riya. Fa in iqtasara ala ahadihima fal aula bilisanih. Maka jika mempadai ia seseorang di atas salah satu keduanya, fal aula bilisanihi, maka bermula yang aula itu dengan lidahnya seseorang. Taneuk peubuet di dalam meusti salah satu. Meunyoe ka takheun lam até, hana lé takheun ngon lidah. Meunyoe ka na ngon lidah, hana lé lam até. Nyan nyang aula kiban? Nyang aula takheun deungon lidah. Ya. Catatan jih teutap apabila hana teujadi ria. Meunyoe teujadi ria gara-gara takheun ngon babah, nyan ka kheueh bék takheun ngon babah. Jadi, dua goe, lhée goe. Lhée goe takheun hana item, hana ipatéh silom di até, mantong ngap-ngap tu. Ha, kheun lom, inni shaimun, tamah lom peuet goe. Ha. Sampai bujai, sampai bubék peue kheun, bubék teujadi balasan. Nyoe ureuëng laén ka icaci geutanyoe bubék roh tabalah. Ka. Wa sunna ma'at ta'kidi bi Ramadana wa usyuruhul akhiru akadu. Iksaru sadaqatin wa tausi'atin, wa tausi'atun ala iyalin, wa ihsanin alal aqaribi wal jirani lil ittiba'i. Wa sunna ma ta'kidi bi Ramadana, dan disunatkan beserta takkid dengan buleuen Ramadan. Wa usyuruhu al-akhiru akadu, dan bermula 10-nya Ramadan yang akhir. Wa usyuruhu, 10. Meunyoe usyur 10. Wa usyuruhu, dan bermula 10-nya Ramadan yang akhir itu lebih kuat. Akan peue disunatkan? Iksaru sadaqatin, akan peule seudeukah. Wa tausi'atun ala iyalin, dan akan meuluwah-luwah di ateueh keuluwarga. Wa ihsanun, dan akan berbuat baik di ateueh segala kerabat, wal jiran, dan segala jiran. Jadi sunat muakkad dalam buleuen puasa tapeulé seudeukah. 10 puasa nyang akhé nyan leubeh lom kuat. Sunat muakkad dalam buleuen puasa nyan tapeulé seudeukah. 10 nyang akhé leubeh lom kuat. Hai nyang namanya meuseudeukah, kan sunat barangkajan. Ya, le meuseudeukah. Ya, kan sunat cit. Cuma meunyoe dalam buleuen puasa, brat that geusunatkan. Leubeh-leubeh bak 10 nyang akhé. Óh lheueh nyan sunat lom tausiah ala iyalin. Peue kheun tawassu'atun? Ya. Tawassu'atun ala iyalin, meuluwah-luwah di ateueh keuluwarga. Beubeda bacut antara puasa deungon kon puasa. Ya. Jadi, Nabi Ibrahim, ya, 10 terakhir, lagi sedekah, dia salah. Ya. Memang lagi zakat, tapi itu zakat dengan bulan Muharram. Dan itu buat puasa, ya. Lanjut. Sabab meunyoe jaga zakat, nyan óh watée kana mustahik, harta ka siap, mustahik jih kana, nyan segera. Nah. Bék tapreh pahala geutanyoe meukarat gob. Heh? Ha, meunoe buleuen Muharram geutanyoe kana jakeuet nyan. Man bak tapike-pike nyoe bak 10 nyang akhé, geupeugah teuk jai that pahala. Tapreh teuk 10 nyang akhé Ramadhan. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir kan. Ya, meukarat ureueng gasien. Ya. Ha, liam teugadôh, ya, wajéb bayeue. Ya, sabab ka imkan kheun. Jadi, nyoe peue kheun seudeukah sunat. Ya, seudeukah wajéb, asai ka mungkin, ya, nyan peuteubiet laju. Ya, bagah, jih laén lom teuk jih, bagah teutunai hajat fakir miskin. Ya, bagah brat teunang fakir miskin. Nyan meutamah pahala cit. Gara-gara tabi jakeuet lé geutanyoe, peurtama inoe ka tapeubuet wajéb, nyang keudua, na ureueng mukmin nyang teutunai hajat. Nyan na keugeumbiraan lam até ureueng mukmin. Óh lheueh nyan, berbuat baik kepada kerabat dan kepada jiran. Lil ittiba, karena ikut buet Nabi. Makna jih, ureueng nyang puasa, ya. Ya, ureueng nyang puasa, ureueng nyang peubuet ibadat di malam tu, bék meupike keu nafakah. Ya, bék meupike, meunteue teungoh puasa nyan bék pike nyoe putra teuseupôt. Heh? Ya, lé nyang putra singoh. Ya, bék pike keunan. Jadi, mengosongkan hati orang-orang yang berpuasa dan orang-orang yang melakukan ibadat dengan cara tadafa hajat mereka itu. Berbuat baik pada kerabat, berbuat baik pada jiran. Watée kana bantuan bak geutanyoe, na hajat nyang tatunaikan lé geutanyoe, adak aman, adak geupuasa, kam tamah aman. Hana teuingat keunoe, keunoe teuingat keudeh. Meunan cit geuibadat malam. Leubeh aman até geuh. Kana hajat nyang butuhkan kana ureuëng tanggong teuh, atau kana ureuëng jok. Wa ay yuftira shaimina ay ya'shihim. In qadara wa illa fa'ala nahwi syurbatin. Dan disunatkan akan bahwa dibuka ia seseorang akan orang-orang yang berpuasa. Ya, makna jih peue? Ya'shihim. Ya, asya makna jih peue? Udeb. Asyiyah. Nah, makna petang tadi. Petang na keubah makna jelas. Mana? Wa ay yuftira shaimina ay ya'shihim in qadara wa illa fa'ala nahwi syurbatin. Dan disunatkan akan bahwa membuka ia seseorang akan orang-orang yang berpuasa. Makna jih peue? Memberi makanan untuk ureuëng yang berbuka puasa. Ay yu'ashihim. Memberi makan malam ianya seseorang akan mereka itu ureuëng yang berpuasa. In qadara, jika kuasa ia. Meunyoe hana kuasa, maka di ateueh seumpama seuteguk air. Ya, sunat tabri makanan seupôt, ya, kepada ureuëng nyang berbuka puasa. Meunyoe sanggob. Meunyoe hana sanggob ngon makanan, ya, ka kheueh, ya, ie mantong. Jadi makna yuftira, makna tu yuftira kan berbuka atau beutôi kan? Ya. Inoe maksud peue? Ay yu'ashiyahum. Ya. Makna ta'syi, yaitu tabri makanan petang. Bi makanan seupôt kepada ureuëng nyang puasa. Meunyoe sanggob, meunyoe hana sanggob, ka kheueh ngon ie mantong. Saban nilai tabri makanan sahur ngon berbuka nyan saban nilai. Hana. Sabab ureuëng watée geubuka nyan brat teunang geuh. Ladôm sahur meugak kira tan na pih jeuet, hana pih jeuet kan. Tapi meunyoe bak buka nyan, meuri meurasa. Tapi taseudeukahkan jih buleuen puasa harôh tapot untuk guru dalam puasa nyan na jeuet seudeukah. Nyan teugantung bak ureuëng po lampôh. Meunyoe takira-kira geubi idin, hana peue-peue. Nah, meunyoe hana geubi idin, itamong dalam cue. Rot segi ceumeucue nyan. Nah, rot segi ôn murông nyan. Nyang laén jeuet keu seudeukah. Seudeukah, seudeukah kanji. Malam kanji nyan na barang curian bacut. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihil marji' wal. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.